Acá estamos cortando todos los árboles para después poner la madera en la fogata. Estábamos juntando toda la madera y comida. A encender la fogata. Un cofre rubí. Acá estaba consiguiendo castañas para conseguir el cofre. Acá no sabía qué había que hacer y después ya entendí. Y ahí fui al otro coso de alienígena.
Acá fui a construir una torre porque había una jugadora que lo había hecho y le servía para defenderse para cuando vengan los cultistas, pero ya servía para cuando tengas la base armada. Estaba haciendo guisos para comer porque no había comida. Acá muestro cómo se sube. Ahí estaba tratando de conseguir el martillo. No sabía por qué no se podía construir el martillo. Si aparecen personas son mis hermanos chicos y de paso les paso las cuentas solo de mi hermana porque mi hermano es más chico y no tiene. Ahí les dejo la cuenta de mi hermana para que la vayan a seguir, hace videos muy entretenidos. Bueno, eso es todo, bye.